I say that. Okay. Naw, mi nɔ go ebul tɛl yu, Asma ɔ Mabel, why President Bio sak mi. Na in nɔmɔ go ebul fɔ tɛl di neshɔn. Bɔt wetin mi fil se lid to mi sakin, na in a de tɛl yu. Wan, as Attorney General and Minister of Justice, an ɔfis we a op se wɛn a bikɔm prɛsidɛnt, wi go divayd for very good reasons, so that the Attorney General go bi indipɛndɛnt, i nɔ go fred fɔ prɔsikyut ministers and even the president, if it comes to it, notwithstanding the immunity we di prɛsidɛnt gɛt. But if he breached the constitution, he could be impeached and prosecuted. Na dat pipul dɛn nɔ no na dis kɔntri. So aw dat kɔnɛktɛd to yu sak wan? Mi sak wan, as Attorney General and Minister of Justice, i bin sɔpoz fɔ de rifa legal matters to mi fɔ advays. Na di fɔs tɛm dan de a si prɛsidɛnt apɔynt a minista wɛn i dɔn tek di oth. Wɛn a pul mi an fɔ mek wi shek ans, i drɔ in an biɛn. Mi wɛf ɔbzav am, ɔda pipul dɛn ɔbzav am. Why? Pas una aks am. But I knew that there. Nɔ, aw a go bitter? If you recall, Asma, in the early 90s, wɛn wi de muv frɔm military rule to democracy, na mi single-handedly reorganize di SLPP, we ɔlman bin de fred fɔ kam, ivin Salia. Na mi sɛn plen fɔ SB Marah, we na bin di vice president of SLPP na di nɔt. Da tɛm i de Kabala. A sɛn fɔ Michael Kallon, we na bin di vice president Eastern Region. A sɛn fɔ Baba Sila, di vice president Western Area. Na mi rebuild SLPP. All right. So why should I hate them? Okay. Na di we we dɛn de ple di pɔlitiks, na in a nɔ gri wit. Bɔt mi nɔ de et ɛnibɔdi. Wi go kam tɔk bɔt dat leta. Bɔt earlier, a aks yu bɔt yu manifɛsto, which you make mention. A de kam to di manifɛsto. Which you make mention of 12 areas dɛn. Pillars, yes. Pillars. Di Salon People's Party gɛt fayv, ɛn di APC gɛt 10. So, lɛ wi no wetin de insay di manifɛsto. Yeah, bɔt yu dɔn alaw mi mek a finish dis. I'm going to cut it short, short, short. Bɔt mek a nɔ jɔs ɛng tins. Di pipul ɔf Sierra Leone gɛt fɔ no. So mi, as minista, as Attorney General, a rayt to di prɛsidɛnt. A se, "Mr. President," a se, "yu dɔn apɔynt nayn pipul dɛn na di kabinɛt we constitutionally nɔ kwalifay, bɔt deliberately a nɔ nem dɛn." A se dɛn de breach section 76(1)(b) of the constitution. Wetin 76(1)(b) se? If yu dɔn gɛt apɔyntmɛnt, bifo yu tek ɔp da apɔyntmɛnt, if yu de wok fɔ gɔvmɛnt ɛn yu de risiv remuneration from the consolidated fund or monies voted by parliament, yu gɛt fɔ rizayn 12 mɔnts. We mi nɔ gri wit, bɔt na di lɔ. A biliv se if yu as ticha, ivin wit yu salari, yu de fɛn am difikɔlt fɔ sɔvayv, dɛn yu go sidɔm fɔ 12 mɔnts. Wetin go apin na yu om? Yu wɛf go lɛf yu. Section 171, subsection 3 and 4, de tɛl yu udat na pɔblik ɔfisa. So na di sem tin afɛkt dis man Konneh we de ECSL naw. He's not qualified. Why yu se so? Bikɔs na bin gɔvmɛnt ɔfisa, i de risiv in salari frɔm di consolidated fund, ɛn i nɔ bin dɔn rizayn 12 mɔnts at the time we dɛn bin apɔynt am. But that is something else which the Supreme Court will have to deliberate upon. Lɛ wi muv fɔwɔd. Naw, sins a rayt prɛsidɛnt da lɛta, i nɔ rispɔnd. Ɛn nɔmba 2, a tɛl am se di apɔyntmɛnt ɔf dis man we kin de pas pas, mek lɛk se i sabi buk pas ɛvribɔdi, Professor David Francis. Mi fil se a tɛl Francis, a se, "Bo, David," a se, "dis sɔbjɛkt we yu du," a se, "na sɔbjɛkt we na fɔlbak sɔbjɛkt. We yu wan go yunivasiti, yu nɔ gɛt di kwalifikeshɔn fɔ go na ɛni ɔf di instityushɔn dɛn de, yu de fɔl bak on peace and conflict." A se na uman sɔbjɛkt da wan de. So nɔ kam bigin de mek nɔnsɛns na as if se yu sabi buk. Mr. So Margai. Wet, pliz. So a tɛl prɛsidɛnt wi nɔ go gɛt Dr. Francis fɔ rispɔnd na di midiɔm with regards the allegation we yu de mek on wetin. No, a de tɛl yu why, wetin lid to mi sakin, Asma, wi want fɔ lisin. Remitly guarantees date and time of delivery on money. Kɔnɛkt am. Mi na ɛkspiriɛns lɔya. A de kɔnɛkt am. Gi mi tɛm. A nɔ de west yu tɛm. So a tɛl am se, under the constitution, wi bin dɔn fɔgɛt bɔt chief minister, as Andrew ya go tɛl una, since 1960 something, or in the early 70s, 72. All right. A se we yu luk at di kɔnstityushɔn, wetin de de na prɛsidɛnt ɛn vays prɛsidɛnt. Natin nɔ de bɔt chif minista. A se, so if yu go apɔynt dis man chif minista, yu de brich di kɔnstityushɔn. All right, so na ɔl dɛn tin dɛn de yu tink se mek di prɛsidɛnt sak yu? Afta dat naw, Professor Francis, the then Speaker, Abass Bundu, and others, dɛn mit na Kona Lodge, King Street. Dɛn se mek dɛn go mek riprizɛnteshɔn to Mr. President, se mi nɔto tim pleya. A nɔ no, bɔt a tink se na ɔl dat kɔntribyut. And above that, a tɛl di jɔj dɛn se, as Attorney General and Minister of Justice, we tɛm dɔn ritaya, fɔ ritaya, we yu 65 as per the constitution, a nɔ de gi ɛnibɔdi 1 de. So a se bikɔs dɛn go lɛf di lɔ, dɛn go intaprit di lɔ fɔ pliz the powers that be, simply bikɔs dɛn want fɔ sidɔm as jɔj. So how about the allegation we se yu drayv di tɛm we yu na Attorney General? A drayv? A de kam. I mean, yu drayv go Makeni ɛn gɛt mitin wit di fɔma prɛsidɛnt whilst yu na bin Attorney General. And in that meeting, also allegation bin de of you receiving money from You know, we a tɛl Ernest Bai Koroma, a se na so dɛn se o, na laf i laf. I se in bin fɔ go on redio ɛn dibɔnk am. I se, bɔt sins i nɔ kam frɔm di prɛsidɛnt, in nɔ de west in tɛm. Afta di ilɛkshɔns, Asma, a nɔ krɔs Waterloo fɔ 1.5 years. And besides, da mi lɔt na Aberdeen, we fɔma prɛsidɛnt in wɛf bin mek dɛn go distrɔy mi fɛns, tek ɔl mi bildin matirials. Wi bin mit, mi ɛn Ernest. I gri fɔ kɔmpɛnset mi. Along that same period, eh? Yeah. No, before the elections. Okay. You know? So i gri fɔ kɔmpɛnset mi. Ɔp til naw, i nɔ kɔmpɛnset mi yet. Ɛn di amawnt na abawt $250,000. So mi go lɛf ya go fɔ $15,000, bɔt a big pas da wan de. All right. Wɛl, we wi kam bak, ste wit wi. Wi go luk at di manifɛsto. APC bin fɔm gɔvmɛnt. In 2018, wi gi simila sɔpɔt to SLPP, na in mek dɛn fɔm gɔvmɛnt. Bɔt wi dɔn luk at di stej ɛn si se, yɛs, i fayn fɔ bi a kingmaker, bɔt if tins nɔ de go rayt, a tink se yu we de mek di king, yusɛf fɔ wɛr di king in klos ɛn si if yu kin muv di neshɔn fɔwad. So yu dɔn mek mɛnshɔn ɔf wetin yu du fɔ bring di APC na pawa, di SLPP ɔlso na pawa, ɛn yu dɔn disayd se nɔto fɔ jɔs bi a king, bɔt na kingmaker, bɔt naw yusɛf sɛf wan bi di king. Ɛn aw yu want fɔ bi king? Thank you very much. Wan kɔmɔn mistek, as a bin de tɔk to mi brɔda Andrew, we most radio stations, if not all, de mek. A nɔ go kɔl am misinformation. A go kɔl am disinformation, because there is a subtle difference between misinformation and disinformation. Dɛn de gi di imprɛshɔn se na onli tu pɔlitikal pati dɛn de na dis kɔntri, APC ɛn SLPP, ɛn nɔto tru. There are 17 registered political parties, 13 of which ECSL give the green light fɔ kɔntɛst dis ilɛkshɔn. Mi dɔn analayz di 13 kandidet dɛn. It seems to me that na onli tri men prɛsidɛnshal kandidet pipul dɛn fɔ tek siriɔsli. Namely, PMDC, we na mi na di aspirant, APC, wit Dr. Samura Kamara, na di aspirant, ɛn SLPP, President Julius Maada Bio, na di aspirant. Yu si, di mistek we wi, di opposition parties dɛn bin mek bifo dɛn bin prorogue parliament ɔ bifo di parliament dissolve, wi bin fɔ amend a particular section of the constitution we gi a president di rayt fɔ kɔntinyu ivin wɛn in tam dɔn dɔn. The reason being that, as una kin si in the case of mayors, chairpersons of local councils, 3 months to the elections, dɛn tɛl dɛn fɔ stɛp dɔŋ ɛn hand over to ɔda pipul dɛn. The reason for that is that dɛn want fɔ create a level playing field. Naw, with President Bio still in the chair as president, i de yuz state apparatus such as money, vehicles, security forces to im advantage we i nɔ fɔ bi. But I'm sure when PMDC take over, by the grace of the Almighty, come 2024, wi go rectify dɛn errors dɛn de. Naw, udat na Charles Francis Margai? Charles Francis Kundu Margai na a lawyer cum politician. A dɔn praktis lɔ fɔ 51 years, ɛn a biliv se na mi na di most senior lɔya we de praktis naw, we de alayv. Ɛn mi na di oldest politician na Sierra Leone, not in terms of age, Sierra Leone. If wi gɛt discipline, believe you me, the sky is the limit. Udat na Dr. Samura Kamara? Dr. Samura Kamara, to mi, na a gentleman. Honestly, wɛn a si Dr. Samura in politics, a kin se, nɔ, dis man, i dɔn mis di rod. Because he's so much of a gentleman that politics, a nɔ tink se na in calling. But unfortunately, wi ɔl dɔn fɛn wisɛf in politics, so be it. Udat na Julius Maada Bio? Maada Bio go Bo School ɛn lɛf Bo School in 1984-85 school year. I enlist na di ami in 1987. In fɔs postings na bin Lungi Garrison. Leta, i go Kambia District as part of the Economic Emergency Unit we APC ɔnda di then President Momoh bin establish. I bikɔm a platoon commander in 1988 at Benguema Training Center. Na bin pat ɔf wetin dɛn kɔl Leone Bat 2 contingent, we tek pat in di civil war na Liberia. Wɛn di wa intensify, dɛn withdraw da battalion de, dɛn kam bak, dɛn kɔl dɛn di elite Glido Battalion. Leta, dɛn disintegrate, ɛn dɛn i go Daru Barracks, go jɔyn di Tiger Battalion. I rimen na Daru ɔntil di 1992 coup. Na bin di liaison officer during the NPRC regime. All right. Nɔ, i fayn fɔ mek dɛn no di background, bikɔs as politicians, wi gɛt fɔ bi opin to di pipul dɛn. Mek dɛn no udat na dɛn lida dɛn. All right, so lɛ wi kam to di PMDC ɛn go bak to usay yu bigin mɛnshɔn bɔt disinformation we yu se sim fɔ dɔn de apin bikɔs sɔm media house dɔn de project lɛk na jɔs tri political party dɛn de we de kɔntɛst di ilɛkshɔn. Yɛs. We bring mi bak to kɔnsan we di pɔblik insɛf dɔn de rez egen bɔt di ɔda political party dɛn, ɔmɔs dɛn dɔn du fɔ mek dɛnsɛf relevant fɔ lɛ pipul dɛn no se dɛn de. Lɛ wi luk at di PMDC, for example, since 2018, di las ilɛkshɔn, to dis wan we Salon de kɔl so June 24. Wetin PMDC bin dɔn de du frɔm 2018 to naw? PMDC bin dɔn de in existence from 2006 up to this moment and of relevance. How? Yu no, nɔto di wan dɛn we de go na kɔtin tri, we de go ala ala, "O, wi na pɔlitishan, wi na pɔlitishan," na dɛn mata. Some of us believe in tacit approach. Lɛkɛ mi so naw, I borrow a leaf from the late Dr. John Karenfah Smart, bikɔs a kɔnvins se door-to-door campaigning much more effective dan we yu go tinap na kɔtin tri, 300 pipul dɛn gɛda. Perhaps out of that 300, 150 to 200 nɔto ivin mɛmba ɔf yu pati. Dɛn nɔ ivin rɛjista fɔ vot. So nɔto se bikɔs wi nɔ bin de yange, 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 wi nɔ de. Sɔm pipul dɛn se PMDC bin dɔn day, bɔt wi ɔl no se wɛn dayman wek ɔp, if dɛn se pɔsin we wi ɔl bin dɔn sabi, i dɔn day. Lɛk we wi sidɔm na dis rum, da do opin, wi si am, wetin wi de du? Wi ɔl de rɔn, nɔto so? In other words, di dayman de bikɔm fearful. So wetin na di current strength of yu mɛmbaship na PMDC? Wɛl, da wan de, mi nɔ go ebul gi yu di strɛnt. Nɔto se a nɔ sabi am, bɔt a nɔ de gi yu di strɛnt. Afta di ilɛkshɔns, na yu fon, yu fon mi, yu se yɛs, congratulations, sir. Indeed, una gɛt strɛnt. So lɛ wi ɔlso luk at wetin di PMDC gɛt fɔ Sierra Leoneans dɛn. Wi dɔn si di tu, ivin do yu se nɔto tu pɔlitikal pati dɛn, bɔt lɛk we yu tek palimɛnt, a nɔ mɛmba wɛn las di PMDC gɛt riprizɛnteshɔn na palimɛnt. Good. Bɔt dɛn dɔn de aks fɔ manifestos of political parties. Ɛn di las 2 wiks, wi dɔn de si di tu, SLPP ɛn APC dɔn pul dɛn yon manifɛsto, tɛl Sierra Leoneans wetin dɛn gɛt fɔ dɛn. Good. In your own case, the PMDC, what do you have for the people of Sierra Leone? A de kam tɛl yu in a minit. Bɔt wan siriɔs ishu de we yu dɔn tɔch, we a tink se a nid fɔ klarifay. Aw mɛni pipul wi dɔn gɛt na palimɛnt? Yu mɛmba in 2007, di ilɛkshɔns, PMDC bin win 37 parliamentary seats. Nyallay, we na bin di NEC ɔfisa na di Eastern Province, na in bin rɔb wi ɔf 27. Minah, na in na bin de, Winston Minah of blessed memory, na in na bin di NEC ɔfisa na di South. We got 10 parliamentary seats. Na wi ɛn APC bin kwalifay fɔ di runoff. Bɔt dɛn SLPP, a leta gɛt fɔ no se dɛn bin go brayb dɛn we na each of the ɔfis dɛn we bin gɛt fɔ du wit ilɛkshɔns, fɔ mek dɛn nɔ mek wi kwalifay, mek dɛn kwalifay wit APC. Yɛs. Aks mi wɛf we yu no vɛri wɛl. John Benjamin bin go to wi na os. A rez da ishu, wetin i se? Nge go charge na taile ana mawa amutemuwa. If yu na Mɛnde, it means, yes, there is some truth in it, but that is now history. We shall come and apologize. So, having addressed that one, a want fɔ tɛl yu naw se a dɔn rid di manifɛsto ɔf SLPP. A dɔn rid di manifɛsto ɔf APC. A tink SLPP gɛt fayv pilas, APC gɛt 10 pilas. PMDC, a dɔn gi una a kɔpi ɔf wi manifɛsto, we na misɛf sɛf rayt am. Na 12 pila manifɛsto we a go adrɛs na ya. 12. I'll give you a copy before we go. Oke? Naw, bifo a go fɔda, a want fɔ debunk tu impɔtant ishus we di pɔblik de aks. Wan, wetin mek dɛn bin sak mi as Attorney General and Minister of Justice? Wi bin fɔ gɛt kam to dat de, bɔt wi dɔn spil am naw. Nɔ, wetin de apin, a want fɔ aproch dis ol tin sequentially. Oke. Yu no, mi nɔto onli a trained lɔya, bɔt mi na di most experienced lɔya na Sierra Leone tide. Mɛni pipul dɛn go se, "Bɔt Mista Margai, way yu bin jagad in yu presentation?" Bɔt sins na una de kɔntrol, I'm ready to go along with you. You can go ahead, sir. Good, thank you. Naw, tu tins. Wan, pipul dɛn aks, way mek Prɛsidɛnt Bio sak mi? Constitutionally speaking, Prɛsidɛnt Bio gɛt di rayt fɔ aya ɛn faya. Bɔt una ɔl go rikɔl se ivin as a sit ya, wan de Prɛsidɛnt Bio nɔ go na redio ɛksplen to di neshɔn way mek i sak mi. We Prɛsidɛnt Bio bin wan sɔpɔt, in ɛn Kanja go to mi na os. Ɛnitɛm dɛn kam, a de kɔl mi wɛf as witnɛs. Wi sidɔm, i wan grap go ol mi fut fɔ aks mi fɔ sɔpɔt. A se that is primitive. Go, go sidɔm. A no wetin una de ya fɔ. Wi dɔn disayd fɔ gi yu an opportunity, which we did, ɛn a nɔ rigrɛt. Dat na bin in 2018? 2018, yɛs. Oke. Naw, mi nɔ go ebul tɛl yu, Asma ɔ Mabel, way Prɛsidɛnt Bio sak mi. Na in nɔmɔ go ebul fɔ tɛl di neshɔn. Bɔt wetin mi fil se lid to mi sakin, na in a de tɛl yu. Wan, as Attorney General and Minister of Justice, an ɔfis we a op se we a bikɔm prɛsidɛnt, wi go divayd for very good reasons, so dat di Attorney General go bi indipɛndɛnt, i nɔ go fred fɔ prɔsikyut ministas and even the president, if it comes to it, notwithstanding the immunity we di prɛsidɛnt gɛt. But if he breached the constitution, he could be impeached and prosecuted. Na dat pipul dɛn nɔ no na dis kɔntri. So aw dat kɔnɛktɛd to yu sak wan? Mi sak wan, as Attorney General and Minister of Justice, i bin sɔpoz fɔ de rifa ligal matas to mi fɔ advays. Na di fɔs tɛm dan de a si prɛsidɛnt apɔynt a minista we i dɔn tek di oth. We a pul mi an fɔ mek wi shek ans, i drɔ in an biɛn. Mi wɛf ɔbzav am, ɔda pipul dɛn ɔbzav am. Way? Pas una aks am. But I knew that there. Nɔ, aw a go bita? If yu rikɔl, Asma, in the early 90s, we wi de muv frɔm military rule to democracy, na mi single-handedly riɔganayz di SLPP, we ɔlman bin de fred fɔ kam, ivin Salia. Na mi sɛn plen fɔ SB Marah, we na bin di vice president of SLPP na di nɔt. Dat tɛm i de Kabala. A sɛn fɔ Michael Kallon, we na bin di vice president Eastern Region. A sɛn fɔ Baba Sila, di vice president Western Area. Na mi ribild SLPP. Ɔrayt. So why should I hate them? Oke. Na di we we dɛn de ple di pɔlitiks, na in a nɔ gri wit. Bɔt mi nɔ de et ɛnibɔdi. Wi go kam tɔk bɔt dat leta. Bɔt earlier, a aks yu bɔt yu manifɛsto, which yu mek mɛnshɔn. A de kam to di manifɛsto. Which yu mek mɛnshɔn ɔf 12 erias dɛn. Pilas, yɛs. Pilas. Di Salone People's Party gɛt fayv, ɛn di APC gɛt 10. So, lɛ wi no wetin de insay di manifɛsto. Yɛ, bɔt yu dɔn alaw mi mek a finish dis. I'm going to cut it short, short, short. Bɔt mek a nɔ jɔs ɛng tins. Di pipul ɔf Sierra Leone gɛt fɔ no. So mi, as minista, as Attorney General, a rayt to di prɛsidɛnt. A se, "Mista Prɛsidɛnt," a se, "yu dɔn apɔynt nayn pipul dɛn na di kabinɛt we constitutionally nɔ kwalifay, but deliberately a nɔ nem dɛn." A se dɛn de brich sɛkshɔn 76(1)(b) of the constitution. Wetin 76(1)(b) se? If yu dɔn gɛt apɔyntmɛnt, bifo yu tek ɔp da apɔyntmɛnt, if yu de wok fɔ gɔvmɛnt ɛn yu de risiv remuneration from the consolidated fund or monies voted by parliament, yu gɛt fɔ rizayn 12 mɔnts. We mi nɔ gri wit, bɔt na di lɔ. A biliv se if yu as ticha, ivin wit yu salari, yu de fɛn am difikɔlt fɔ sɔvayv, dɛn yu go sidɔm fɔ 12 mɔnts. Wetin go apin na yu om? Yu wɛf go lɛf yu. Sɛkshɔn 171, sɔbsɛkshɔn 3 ɛn 4, de tɛl yu udat na pɔblik ɔfisa. So na di sem tin afɛkt dis man Konneh we de ECSL naw. He's not qualified. Way yu se so? Bikɔs na bin gɔvmɛnt ɔfisa, i de risiv in salari frɔm di consolidated fund, ɛn i nɔ bin dɔn rizayn 12 mɔnts at di tɛm we dɛn bin apɔynt am. But that is something else which the Supreme Court will have to deliberate upon. Lɛ wi muv fɔwɔd. Naw, sins a rayt prɛsidɛnt da lɛta, i nɔ rispɔnd. Ɛn nɔmba 2, a tɛl am se di apɔyntmɛnt Ɔ dis man we kin de pas pas, mek lɛk se i sabi buk pas ɛvribɔdi, Professor David Francis. Mi fil se a tɛl Francis se, a se, "Bo, David," a se, "dis sɔbjɛkt we yu du," a se, "na sɔbjɛkt we na fɔl bak sɔbjɛkt. We yu wan go yunivasiti, yu nɔ gɛt di kwalifikeshɔn fɔ go na ɛni ɔf di instityushɔn dɛn de. Yu de fɔl bak ɔn peace and conflict." A se na uman sɔbjɛkt da wan de. So nɔ kam bigin de mek nɔnsɛns na as if to se yu sabi buk. Mr. So wet, pliz. So a tɛl prɛsidɛnt se wi nɔ go gɛt Dr. Francis fɔ rispɔnd na di midiɔm with regards di aligeshɔn we yu de mek ɔn wetin. No, a de tɛl yu why, wetin lid to mi sakin, Asma, if yu wan yɛri. Wi want fɔ lisin. No, a de kɔnɛkt am. Mi na ɛkspiriɛns lɔya. A de kɔnɛkt am. Gi mi tɛm. A nɔ de west yu tɛm. So a tɛl am se, ɔnda di kɔnstityushɔn, wi bin dɔn fɔgɛt bɔt chif minista, as Andrew ya go tɛl una, sins 1960 sɔmtin, ɔ in the early 70s, 72. A se we yu luk at di kɔnstityushɔn, wetin de de na prɛsidɛnt ɛn vays prɛsidɛnt. Natin nɔ de bɔt chif minista. A se, so if yu go apɔynt dis man chif minista, yu de brich di kɔnstityushɔn. Ɔrayt, so na ɔl dɛn tin dɛn de yu tink se mek di prɛsidɛnt sak yu? Afta dat naw, Professor Francis, the then Speaker, Abass Bundu, and others, dɛn mit na Kona Lodge, King Street. Dɛn se mek dɛn go mek riprizɛnteshɔn to Mr. President se mi nɔto tim pleya. A nɔ no, bɔt a tink se na ɔl dat kɔntribyut. And above that, a tɛl di jɔj dɛn se, as Attorney General and Minister of Justice, we tɛm dɔn ritaya, fɔ ritaya, we yu 65 as per the constitution, a nɔ de gi ɛnibɔdi 1 de. So a se bikɔs dɛn go lɛf di lɔ, dɛn go intaprit di lɔ fɔ pliz the powers that be, simply bikɔs dɛn want fɔ sidɔm as jɔj. So aw bɔt di aligeshɔn we se yu drayv di tɛm we yu na Attorney General? A drayv? A de kam. A min, yu drayv go Makeni ɛn gɛt mitin wit di fɔma prɛsidɛnt whilst yu na bin Attorney General. And in that meeting, also allegation bin de of you receiving money from Yu no, we a tɛl Ernest Bai Koroma se na so dɛn se o, na laf i laf. I se in bin fɔ go ɔn redio ɛn dibɔnk am. I se, bɔt sins i nɔ kam frɔm di prɛsidɛnt, in nɔ de west in tɛm. Afta di ilɛkshɔns, Asma, a nɔ krɔs Waterloo fɔ 1.5 years. And besides, da mi lɔt na Aberdeen, we fɔma prɛsidɛnt in wɛf bin mek dɛn go distrɔy mi fɛns, tek ɔl mi bildin matirials. Wi bin mit, mi ɛn Ernest. I gri fɔ kɔmpɛnset mi. Along that same period, eh? Yeah. No, before the elections. Okay. You know? So i gri fɔ kɔmpɛnset mi. Ɔp til naw, i nɔ kɔmpɛnset mi yet. Ɛn di amawnt na bɔt $250,000. So mi go lɛf ya go fɔ $15,000, bɔt a big pas da wan de. Ɔrayt. Wɛl, we wi kam bak, ste wit wi. Wi go luk at di manifɛsto, di 12 pillars we yu gɛt fɔ Sierra Leoneans dɛn as wi go into di June 24th ilɛkshɔn. Di program na Good Morning Salone, ɛn i de kam to yu frɔm 98.1 FM. Wi go kam ova naw to Andrew Lavali, Mabel. Ɔrayt, wi kɔntinyu di ripɔt we dɛn jɔs dɔn pul, we de sho di projɛkshɔns dɛn we dɛn dɔn fɔkas bɔt aw di ilɛktoral map tan lɛk fɔ di June 24 elections. Good morning once more and welcome to the program again. Good morning, Mabel. Good morning, listeners. Wɛl, wi bin dɔn de gɛt Andrew in and out of the studio fɔ sɔm tɛm naw, bɔt i dɔn te yu nɔ dɔn de kam. Bɔt tide wi want fɔ lɛvul am to dis ya pol ripɔt, we na di letɛst wan we una dɔn pul, we na di fɔkas ɔf di ilɛktoral map fɔ di June 2023 ilɛkshɔns, we akchuali go fɔ apin on the 24th of June. Bifo wi kam no bɔt wetin ɛn wetin una fɛn ɔt ɛgzaktli, jɔs tek di lisina dɛn ɛn viwa dɛn na Facebook tru di mɛtɔdɔlɔji we una yuz fɔ du di sɔve. Thank you very much. And before I just say that, I just say thank you very much una mek a sidɔm na studio tide wit the revered Charles Margai, a mɛmba we wi de go skul. Wi kin ɔlmos de kɛk klas jɔs fɔ go si aw i de dibet na. In fact, if wi nɔ bin tek tɛm, sɔm ɔf wi fɔ dɔn pul wi na skul sɛf. So thank you very much we a kin gɛt an opportunity fɔ sidɔm bay yu tide. Clearly, Sarah Paul, yu no se we ilɛkshɔn de kam, pipul dɛn kin invɛst mɔni pan ilɛkshɔn. Ɛn if yu nɔ tek tɛm, yu dɔn invɛst mɔni te dɛn se yu lɔs. We yu lɔs, sɔntɛm dat kin mek sɔm man dɛn at wam sɛf. So, ɛn di electoral system, di electoral institutions dɛn, there is some suspicion, there can be suspicion about it. So dis kɔntri ya wi nɔ gɛt opinion polling. If yu go na advanced democracies, dɛn gɛt wetin dɛn kɔl opinion poll. Ɛn da opinion poll de is so scientific, is so credible that too often we dɛn kin kɔl di rizɔlt dɛn, di rizɔlt dɛn nɔ kin tu fa frɔm di opinion poll. So opinion poll kin gɛt wetin wi kɔl margin of error. If a tɔk se tide dis na 20% dis pɔsin ya de gɛt, i kin gɛt maybe 18% ɔ i kin gɛt 22%. Dat na within 2% margin of error. So a gladi we yu aks mi bɔt di methodology. So wi actually tek di National Electoral Commission, ECSL, di Electoral Commission Sierra Leone, dɛn sampul dɛn voter registration centres, di VRCs. Yu no se voter registration centre na de Sierra Leoneans dɛn gɛt fɔ vot. NEC gɛt 3,360 VRCs dɛn. So wi gɛt wetin dɛn kɔl randomization. Wi randomly select 245 of dɛm. So dat na in de se wi sampul. Maybe pipul dɛn de wɔnda wetin dɛn kɔl sampul. Sampul ɔ sampling, i rili technical, bɔt fɔ brek am dɔŋ, na lɛk we yu de kuk sup. Fɔ tes da sup de, wɛl, fɔ lɛ yu no wɛda sɔl pas mak ɔ sɔl nɔ du, yu nɔ de drink di ol bol sup. Yu de jɔs tek smɔl nɔmɔ, yu tes am. Bɔt fɔ lɛ da sup de, di tes bi ɔlsay, yu gɛt fɔ stir, yu gɛt fɔ miks, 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 miks am. So wetin wi kin du in sampling, bifo wi de ivin du di sampling, wi gɛt wetin wi kɔl randomization. So wi de randomly select frɔm dat 260 pipul dɛn, voter registration centres dɛn, wi randomly select, di fɔs stej na fɔ randomly select 245. Out of dat 245, wi randomly select, insay ɛni VRC, wi randomly select 10 households out of dat 245. So it means na 2,450 Sierra Leoneans dɛn wi target. So, lɛk, fɔ ɛgzampul, pipul dɛn kin tɔk se, nɔ, da sample size de smɔl. Out of 3 million 400 and something voters, aw yu go jɔs tɔk to 2,400 pipul dɛn? Dɛn yu tɔk se, nɔ, da wan de na di opinion da wan de. So it's actually randomization. So, fɔ ɛgzampul, if yu wan lɛ pipul dɛn no bɔt aw IGR de ɔ aw Radio Democracy de, if yu randomly tɔk to radio listeners ɔ pipul dɛn we de rid IGR dɛn ripɔt, yu tɔk to 500 of dɛm, i kin gi yu a scope fɔ se, nɔ, na so pipul dɛn de fil. Yu nɔ nid fɔ tɔk to ɛnibɔdi. So na di fɔs tin na di sampling. Di sɛkɔn tin, wi ensure se di survey spread across. So if yu dɔn tek 245 polling centres, di survey spread across. Ɛn dɛn gɛt wetin dɛn kɔl proportional, na a big word, proportionality by size. So dat min se distrikt lɛk Bonthe, we big pas Freetown, yu nɔ go intavyu di sem nɔmba ɔf pipul dɛn lɛk aw yu de intavyu Freetown. So it means we yu luk at the size of Freetown, the size of Freetown de gɛt a larger sample than Bo, Bo de gɛt a larger sample than Bonthe. So na so yu de spread am right across. In the end, wi enumerators dɛn we wi tren, we dɛn de go na field, dɛn de actually kɛr go mashin. So na machine-based data collection. So if dɛn kam na yu os, Mabel, di fɔs tin we dɛn de aks, aw mɛni pipul dɛn de ya we na adult dɛn, we dɔn rɛjista fɔ vot? Dat dɛn nem de ɔl de kam insay di mashin. Di mashin na in de tɔk se, tɔk to Asma. Nɔto di enumerator de select, nɔto mi de select. Ivin insɛf, nɔto in de select. Oke. In fact, so wi gɛt a GPS system. If da enumerator de, wi tɛl am se, go Bonthe. Di sample tɛl am se, go Bonthe. I nɔ go Bonthe, i go sidɔm ɔnda di tri, fil am. Wi de no. Ilɛk yu de America, yu de no insay di GPS system. So wi nɔ de gɛt discretion, di enumerator nɔ de gɛt discretion. Ɛn di sampling we wi du, di methodology we wi du, yu du dis survey 100 times within that same period. A nɔ tɔk se within a different period o, bikɔs in campaign period, pipul dɛn opinion de chenj. But within that same period, between the 20th to the 26th of May, na di sem rizɔlt yu de gɛt. Dis latest poll we una du, Sierra Poll, we IGR du, zoom in on the June 2023 elections, a forecast of the electoral map of Sierra Leone, ɛn ɔlso una zoom in on di seats na di kansul dɛn we di ɛn palimɛnt as wɛl. Palimɛnt, sɔri, we di outcome of the elections. Tek wi tru dan de. Thank you very much, Asma. So wi fɔs, wi tek ɔl ɔf di list. With Remitly, I can send money abroad fast and know right when it arrives. Download the Remitly app today. Political parties dɛn dɔn sɔbmit, di wan dɛn we wi gɛt access to. Of course, ɔl ɔf di list dɛn we fɔ difrɛn political parties dɛn. Bikɔs Sierra Leone na a proportional representation system na in wi de kam implimɛnt. Ɛn wetin dat de min, di magic nɔmba na 11.9. So na only we yu gɛt 11.9 na a distrikt, bikɔs dɛn kɔl am district block, na yu go kwalifay fɔ sidɔm na di tebul fɔ share di sit dɛn. So dɛn di survey fɔs, na which party or which independent candidate de gɛt 11.9% na ɛni distrikt. So for example, if yu stat wit di distrikt we dɛn Bo, Bo gɛt 12 seats. We wi du di survey, di APC gɛt 10% na Bo. Ɔl ɔda pati dɛn, dɛn gɛt arawnd 1%. Dɛn SLPP gɛt 88% in Bo. So i difikɔlt, bɔt di kampen gɛt fɔ go. Mebi sɔntɛm APC go muv frɔm 10% to 12%, we go mek i gɛt 11.9%, we go mek i gɛt wan sit. So in wi estimation, APC go gɛt bitwin zero seat to wan sit insay Bo. So na so wi du distrikt bay distrikt. If yu kam to Bombali, Bombali APC gɛt 89%, SLPP gɛt 9% in di survey. So it means if SLPP kampen se mebi dɛn go gɛt a chance or opportunity fɔ gɛt wan sit. So SLPP is projected to get between zero to one seat bikɔs Bombali gɛt et sit. I pɔsibul se APC go gɛt bitwin 7 ɔ i klia ɔl di sit dɛn. So na so wi tek di survey fɔ luk at di list fɔ forecast one after another. So wi forecast fɔ local councils, wi forecast fɔ palimɛnt, ɛn wi forecast fɔ uman dɛn, di amount ɔf uman dɛn we de kam na palimɛnt, ɛn wi forecast bak fɔ di current MP dɛn, di wan dɛn we dɔn jɔs kɔmɔt, how many of them we wi ɛkspɛkt se dɛn de kam bak na palimɛnt. Di rizɔlt we wi gɛt, we wi dɔn list ɛvritin, di fɔs rizɔlt we wi gɛt na dat overall, wi de projɛkt se fɔ palimɛnt, di nɛks palimɛnt, SLPP go gɛt bitwin 53% to 59%. APC go gɛt bitwin 37% to 46%. NGC go gɛt bitwin 0.7% to 1.5%. There is a reason for that. Yu de si se if yu tek dis current map, yu kɔmpia am to di 2002 proportional representation map, yu de si se SLPP as a party, i de kɔmpit wɛl ɔnda PR system dan first past the post system. Bikɔs if yu kam na ples lɛk Freetown, i go gɛt lɛk 30, 35%. Ɔnda first past the post, sote i nɔ gɛt sit, bɔt ɔnda PR system, i assured of getting 30, 35% of the seat. It's the same in Falaba, it's the same in Kabala, it's the same in Kambia. So yu de si se di PR system, i de mek di ruling party, i de gɛt a lot of seats dɛn across the country. Bifo yu go to yu nɛks, fɔ kɔntinyu fɔ tɔk. In yu dis yu pol, lɛk, wi stat fɔ tɔk wit Mr. Margai, we se nɔto jɔs dɛn pati dɛn de. In ɔl dis sampling, wi jɔs si APC, SLPP ɛn NGC. But there are other political parties, registered political parties. Way na dɛn tri ya? Wɛl, na di wan dɛn we statistically wi gɛt nɔmba we, lɛk yu si se ivin fɔ NGC, na onli in Kambia. Oke. Wi no wetin bin dɔn apin for the past 1 month now. Di pati dɛn, yu no se afta, in ɛvri ilɛkshɔn since 2002, SLPP ɛn APC de ɔlwez gɛt arawnd 84, 85% of the total vote since 2002. Naw, in 2007, na in PMDC actually dislodge SLPP na di South. I tek ɔlmos fo ɔ fayv of di sɛvin distrikt dɛn. I actually gɛt big presence. Sins da tɛm de we dat de apin, SLPP, APC, in ɛvri ilɛkshɔn, we pipul dɛn de tɔk se yu gɛt ɔda political parties dɛn, nɔto dat pipul dɛn nɔ want fɔ kɔnsida ɔda political parties. Bɔt Sierra Leone, di kayn electoral system we wi gɛt, is almost like a de facto two-party system. Na in wi gɛt, yɛs, Mabel. Ɔrayt, kɔntinyu fɔ de wit wi. Wi go kam bak to yu shɔtli. In nem na Andrew Lavali, di Executive Director fɔ IGR. I de ya dis mɔnin de tɔk bɔt di letɛst SierraPoll sɔve ripɔt we dɛn jɔs dɔn pul. Leta na di program, i go kɔntinyu fɔ gi ditels bɔt di ripɔt. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Ɛn wi kam ova to wi studio gɛst egen, Charles Margai, we na di prɛsidɛnshal kandidet fɔ di PMDC pati. Na in manifɛsto we i go pul na do jisnɔ, i gɛt 12 pila dɛn. I tɔk bɔt yuniti, uniting Sierra Leone, providing affordable and sustainable food security. I ɔlso tɔk bɔt provide employment for Sierra Leoneans, addressing the health sector, education, the rule of law, road safety, empowerment, stabilizing the economy, devolution of power stroke responsibility, children's welfare, international relations. Mista Margai, we yu wach dis ɛn ɔda, di sem, di tu manifɛsto dɛn we dɔn kɔmɔt na do, more or less similarities dɛn de. So these are Sierra Leonean issue we wi ɔl go gri se na di prɔblɛm dɛn de we di kɔntri gɛt, sɔm ɔf dɛn. So aw yu plan fɔ ɛksikyut di 12 pila dɛn ya so? Thank you very much, Asma. A gri se similarities dɛn de, bɔt wi dɔn comprehensively address issues we na burning issues on the minds of Sierra Leoneans. I mean, if you look at the SLPP manifesto and the APC manifesto, certain tin dɛn we wi adrɛs na do nɔ de insay de. Ɛn wi nɔ onli jɔs gi una se uniting Sierra Leoneans, wi dɔn tɛl una aw wi intɛnd fɔ unite Sierra Leoneans, i.e., wi de introdyus civic education na skul dɛn ɛn yunivasiti bɔt pipul dɛn we dɔn kɔntribyut in different ways towards the development of Sierra Leone, starting in primary schools. Relocating ministries such as mines, agriculture and local government to the provinces, usay interaction go tek ples bitwin officials of the respective ministries and the indigenes we de na di relocated areas. Introducing teaching of indigenous languages in primary and secondary schools, at least one indigenous language fɔ bi a core subject. So wi nɔ onli gi yu se na dis wi want fɔ du fɔ unite. Wi de tɛl yu di stɛp we wi de tek fɔ unite Sierra Leoneans, ɛn na di difrɛns bitwin wi manifɛsto ɛn di ɔda manifɛsto dɛn. For example, providing affordable and sustainable food security. Wi tɛl yu se Sierra Leoneans mɔs importance of agriculture in a developing nation. Wi fɔ bil nyu rod dɛn ɛn ripia existing ones fɔ enable fama dɛn fɔ tek dɛn produce from the farm to the market. Gɔvmɛnt fɔ provayd sidlin fɔ fama ɛn, where possible, food for work. Patikyula krɔp dɛn we de gro na Salon ya, wi fɔ diskɔrej Sierra Leoneans from importing them. Ɛn aw wi fɔ diskɔrej Sierra Leoneans from importing them? Na fɔ levy higher taxation. Improving upon the marine resources, for example, fishing, shrimps, and lobster farming. Improve upon the irrigation system, which is a must if agriculture is to live up to its expectation. Introduce cattle farming fɔ prodyus affordable meat, milk, cheese, et cetera, et cetera, we go ad to mi ɛn yu wi protein. Wi fɔ diskɔrej importation of fruit juice bikɔs wi kin manufacture dɛn tin dɛn na ya frɔm either pineapple, mango, you name it. Provide employment for Sierra Leoneans. In di ɔda manifɛsto dɛn, dɛn de tɔk bɔt providing employment for youths. Nɔto yut nɔmɔ nid ɛmplɔymɛnt. Yu, di mami na di os. Sɔntɛm de yu na singul parɛnt. Bɔt ilɛk yu mared, na yu rispɔnsibiliti fɔ kia fɔ di om ɛn mek shɔ se adekwet fud de fɔ dadi, pikin, et cetera, et cetera. So wi dil wit ɔl da wan de. Then addressing the health sector, reviewing training of doctors, nurses and health workers, and encouraging specialization based on merit, not to which party or which tribe you belong to. Review conditions of service across the board and making special provision for doctors and health workers. we de go na di provinces. Bikɔs fɔ gɛt doctors dɛn ɛn health workers fɔ relocate, i nɔ izi. Explore the possibility of modern medicine and traditional medicine working side by side. Build a state-of-the-art health infrastructure we go act as referral hospitals dɛn fɔ wi bɛlɛ uman dɛn, wi mami dɛn, wi pikin dɛn. Introduce free medical service for pregnant and lactating mothers and children under 6 years. So Mr. Margai, sins yu dɔn kam into active politics ɛn lɛk aw yusɛf bin state earlier, na frɔm 2006 yu sɛt ɔp di PMDC, 2006, rayt? PMDC kam into existence. Yeah. So naw yu dɔn de gi alliance to difrɛn political party dɛn we dɔn kam into existence. Yeah. Ɛn a shɔ yu bin dɔn de fala wetin bin dɔn de apin dɛn tɛm dɛn we yu de gi yu alliance to dɛn political party dɛn de. Yeah. Naw wi de si dis 2023 3-page manifesto of the PMDC. Yu shɔ se ɔl wetin de na dis dɔkyumɛnt we a ol so, na di tin dɛn we go adrɛs the issues of Sierra Leoneans as it is now? Mabel, a tɛl yu se mi na di most experienced politician alive in Sierra Leone. A kin tɛl yu se dɛn wan de na di burning issues we de na di chest of Sierra Leoneans dɛn. Ɛn mi, as the next president of this republic, a go tɛl yu se within 6 months, wi go dɔn bigin adrɛs sɔm ɔf di issues dɛn ya. Way yu satin se yu na di next? Way yu satin se yu na di next president of the republic? Bikɔs a dɔn du an assessment lɛk aw mi brɔda Lavali du on the issue we i jɔs adrɛs una. A dɔn du mi assessment. Yu si, Southeast, na de di gem gɛt fɔ ple. That is, na yu gɛt de? Nɔ, mi nɔ de klem fɔ gɛt ɛni say. Dɛn kin se frɔg nɔ de se na in gɛt di ol wɔl, bɔt usay i butu, i go gɛt am, i go protɛkt am. Southeast, SLPP, PMDC de klem se na dɛn base. Na im mek in this coalition of seven members we APC, PMDC na mɛmba, wi PMDC, wi nɔ put ɔp candidates parliamentary na di ol ɔf di North, wi nɔ put na di West. Wi sidɔm to APC bikɔs wi no se APC gɛt dominance. So di fɛt rili na di Southeast. If yu si wi puncture SLPP, and indeed wi de puncture dɛn de, game over. Wetin na di majik we PMDC gɛt fɔ du da puncturing de, take into consideration frɔm we di kampen period dɔn stat? Bikɔs, of course, yu se yu nɔ go nem una membership strength in terms of numbers, bɔt pɔlitiks gɛt fɔ du wit nɔmba. Yeah. Wit ɔl di nɔmba dɛn we wi dɔn si frɔm di APC ɛn di SLPP, for example, us majik di PMDC gɛt fɔ ple fɔ lɛ yu rich State House? Nɔto majik. If yu dɔn tek tɛm fɔ tour di Southeast, yu go dɔn rialayz se SLPP gɛt mɔ prɔblɛm dan APC or any other political party. Di grassroots dɛn na SLPP, they are very dissatisfied with the leadership of SLPP. We na dat mek yu satin se dɛn go... Yu no way? Tro yu sɔpɔt fɔ yu? Na dɛn Aw yu no so we yu de na yu yon pati? No. I was Minister of Internal Affairs and Local Government in this country in the Tejan Kabbah administration. So a no aw fɔ gɛda intelligence. A de sɛn mi pipul dɛn rawnd ɛn de tɔk to pipul dɛn. We Mɛnde man yu go na di provinces dɛn, dɛn tɛl yu se, "Mɛmɛ gba, kula gba. We yu kam gi mi wan bag rɛs ɛn mɔni, a de it am. Bɔt we tɛm kam fɔ vot, a no usay a de go gi am." Ɛn yu no wetin dat we dɛn kɔl de min. So I know what I'm talking about. It's not just conjecturing. A de base am on reality on the ground. Ɔrayt, you are going to be very disappointed. Ilɛkshɔn na very expensive commodity, ɛn wan go want fɔ no usay di PMDC de pul mɔni, resources fɔ fund di pati, ɔ yu ɔlso go ansa to dis allegation we de se na di opposition APC de fund di PMDC. Yu really expect mi fɔ ansa da wan de? A nɔ go ansa da wan de. It's like asking a general we de lid an army into war, how many troops you get, how many arms and ammunition you get. Mi de tɛl yu se nɔto APC de fund wi. Wi ɛn APC dɛn de in coalition. Na im mek wi cede di North ɛn di Western area. Wi nɔ de gɛt runoff, wi de kam into power sharing arrangement. Yu no se most countries, England, France, Germany, Nigeria, Kenya, na di trend da wan de naw, coalescing. Yu ɔlmos go pas 75 in ej. No, I'll be 78 on the 19th of August by God in power. Ɔrayt, dat na vɛri gud big ej. Bɔt yu ɛva tink se yu go bi prɛsidɛnt na Salon? Yu de luk at di nɛks prɛsidɛnt kɔm June 24. Mek a nɔ go fa awe. Ɛn if yu nɔ win di ilɛkshɔn? If a nɔ win di ilɛkshɔn, dis na mi las atɛmpt. Oke. If a nɔ win naw, a go tek am se nɔto Gɔd in wish. A de ritaya kwayɛtli na Gbangbatok ɛn go du siriɔs agrikɔlchɔ. Ɛn yu go rigrɛt? But I have every confidence that I am the next president. Ɛn yu go ɛva rigrɛt if yu nɔ ɛva bi prɛsidɛnt? No, a nɔ go rigrɛt at ɔl. Oke. Na di will of God na in gɛt fɔ prevail, nɔto by force of arms or power. A de bring yu bak to di rileshɔnship ɔ coalition ɔ wetin na di tin we de bitwin di PMDC ɛn di All People's Congress, bikɔs da de we yu go na di All People's Congress dɛn ɛdkwata, so many tɔk bin de, bɔt i nɔ klia, bikɔs pipul de yɛri se Charles Francis Margai want fɔ bi di nɛks prɛsidɛnt afta di June 24th elections, and there is a current flag bearer holder also of the All People's Congress, APC party, we dis rileshɔnship de bitwin una. So wetin ɛgzaktli ɛgzist we yu de tro sɔpɔt fɔ dɛm, bɔt yusɛf wan go na di sem State House usay dɛn wan go? Wɛl, yu si, dis coalition na a very unique coalition in the sense that wi de coalesce, but at the same time wi maintain wi individualism as political parties. Da de we a go na APC ɔfis, wi bin gɛt a meeting of the coalition. Bɔt mi na man we a gɛt rɛspɛkt fɔ tɛm, as una ɔl no. So a rich de about 30 minutes ahead of the scheduled time. We a rich de, a gɛt fɔ no se Chief Sumanu Kapen de diklia fɔ APC. Na a go sidɔm de ɛn lisin. Bɔt we a kɔmɔt de naw, pipul dɛn bigin sɛn am na di we dɛn kɔl se a dɔn jɔyn APC. So aw di coalition de wok? If a bin jɔyn APC, wetin fɔ aks mi, we yu kad, yu mɛmbaship kad, nɔto so? Aw una coalition de wok? O, wi de wan faynal stɛp to State House. Mek a put am da we de. Na di faynal stɛp. So udat go bi di ed if una de faynal stɛp to State House, frɔm di APC ɔ frɔm yu? Yu nɔ yɛri wetin a se? A se if afta di 24th June ilɛkshɔn, APC ɛn SLPP kwalifay fɔ runoff, ɔl di ɔda siks pati dɛn we de na di coalition, wi ɔl de tro wet biɛn Samura. Oke. If na wi ɛn SLPP, dɛn de tro dɛn wet biɛn mi. If na mi ɛn Samura kwalifay, wi nɔ de go into runoff. Wi de sev di pipul dɛn mɔni na dis kɔntri. Wi de du wetin apin na Ireland, wetin apin na Germany, wetin apin na Kenya. Wi de go into power sharing. In other words, Samura go tek di fɔs 2.5 years, dɛn mi tek di nɛks 2.5 years, or vice versa. Dat go bi di unique wan. Bɔt lɛ wi luk at di ishu arawnd yu vot di las ilɛkshɔns ɛn we di rizɔlt kɔmɔt, i nɔ riflɛkt di vot we di PMDC pipul vot. Even there was this saying se ivin yusɛf sɛf nɔ vot ɔ yu household nɔ. Roaches causing panic? Combat Kill. DC. Wɛl, Asma, a glad yu dɔn bring dat ɔp. Wan prea we a de pre de ɛn nɛt na fɔ mek Christiana Thorpe nɔ day yet, ɛn di man we bin sɔksid am, so dat dɛn go gɛt fɔ akawnt to di pipul ɔf dis kɔntri usay mi vot dɛn bin go. Sɔntɛm dɛn dɔn sikyɔ am, dɛn go pul am. By God in power. That's as much as I can say for now. So yu fil se NEC bin ol yu rizɔlt dat tɛm de? Mi jɔs se there was dishonesty. Ɛn wi no ɔmɔs mɔni krɔs. Bɔt lɛ wi lɛf da wan de. Ɛn mi na lɔya, we di tɛm rich, una go gɛt di ɛvidɛns. So, bikɔs wi nɔ go wan lɛ yu sɔspɛnd hanging, ɛn lɛf listeners hanging. So yu de tek akshɔn agens NEC ɔ Dr. Christiana Thorpe? Nɔ, a nɔ de diskloz da wan de. Wetin nɔmɔ a go tɛl yu is dat we a tɔn prɛsidɛnt, di pipul ɔf dis kɔntri, dɛn gɛt a rayt fɔ no, ɛn dɛn go no usay wi vot dɛn go in 2007, usay wi vot dɛn go subsequently. That's all. Ɔrayt. Wɛl, kɔntinyu fɔ de wit wi na di program. Wi kam ova to wi studio gɛst, Andrew Lavali. Ɔrayt, so as wi kam ova to Andrew, yu bin dɔn bigin ɛksplen di fayndins dɛn ɔf di SierraPoll, una fɔkas we una jɔs dɔn du fɔ di June 2023 ilɛkshɔn on the 24th. Ɛn yu bin dɔn bigin ɛksplen aw di map tan lɛk fɔ wetin una dɔn fɛn ɔt. Of course, i ɔbviɔs se dis na jɔs fɔkas we i might change, i might not change, bɔt lɛk wi dɔn yɛri Charles Francis Margai dɔn se, in ɔlrɛdi in yon projɛkshɔn na dat i go fɔ win di ilɛkshɔn, ɛn una yon fɔkas we una du nɔ ivin pik ɔp ɔ kapchɔ di PMDC pati. So if yu luk at di rialiti, in terms of wetin una bin de tink we una se una du dis fɔkas, bikɔs frɔm wetin yu rid, fɔ ɛgzampul, we yu tɔk bɔt di Bo ɛn yu tɔk bɔt Bombali, lɛk na di pɔlitikal pati dɛn we una de projɛkt se go fɔ gɛt sit dɛn de. Na dɛn say dɛn de wi dɔn de yɛri se na dɛn strɔng eria dɛn. So lɛk i bin ɔbviɔs se, of course, na so i go gɛt fɔ kɔmɔt. So yu no se Salon, dis biɛn tɛm, i dɔn rili bikɔm polarized. Ɛn bikɔs ɔf da wan de, dɛn tradishɔnal pati dɛn, dɛn dɔn kam insay dɛn strɔngol bɛtɛ bɛtɛ. Andrew, bifo yu kɔntinyu, we yu se polarized, wetin dat de min? Oke, so i dɔn divayd bad wan, bad bad wan. Ɛn we i dɔn divayd lɛk bad bad wan, ɔlman dɔn go ol in yon kɔna. So we yu si, lɛk, fɔ ɛgzampul, lɛk, wi tɔk bɔt Bombali. So, lɛk Bombali, Port Loko ɛn Tonkolili. So ki eria dɛn usay i gɛt ɛvi Limba dɔminans, ɛvi Temne dɔminans, ɛn ki eria dɛn, distrikt dɛn we gɛt ɛvi Mende dɔminans. A nɔ go sɔprayz fɔ lɛ a si di pafɔmans ɔf SLPP in 2018, dis pafɔmans naw, i de abɔv am. Yu nɔ go sɔprayz fɔ lɛ wi si di pafɔmans ɔf APC in 2018 in dɛn eria dɛn, di pafɔmans we dɛn de mek in dis ilɛkshɔn, i go pas am. Di distrikt dɛn we rili, Ɔnkul Charles de tɔk bɔt gem chenjas. Di distrikt dɛn we na big gem chenjas, wi de ɛkspɛkt fɔ si Kono, wi de ɛkspɛkt fɔ si Falaba, wi de ɛkspɛkt fɔ si Koinadugu, wi de ɛkspɛkt fɔ si Kambia, ɛn of course, di ilɛkshɔn we ɛvri Sierra Leonean de pe atɛnshɔn to, na di Western Area, di Freetown ilɛkshɔn, na ɛvri Sierra Leonean de pe atɛnshɔn to. So wi akchuali si se, in terms of local councils, wi de projɛkt se, given wetin wi dɔn si, wi de projɛkt se SLPP go gɛt abawt 11 to 13 local councils. Wi de projɛkt se APC go gɛt abawt 9 to 11 local councils. So i pɔsibul se at the end of the day, dɛn ɔl tu go gɛt 11 to 11, 11 out of the 22 councils, dɛn ɔl tu go gɛt 11, 11 councils. But currently, by the numbers, wi de projɛkt se SLPP go gɛt arawnd 11 to 13 local councils, APC go gɛt arawnd 9 to 11 local councils. So dɛn nɔmba kin chenj. Na dat mek a wik bifo di ilɛkshɔn, wi de du ɔda projɛkshɔn. Di wan we rili intrɛstin na uman dɛn. Wi dɔn kampen quite a lot, ɛn a kin se kudos to di kɔrɛnt 12 to 13% we wi gɛt na palimɛnt, wi go dɔbul am. Bɔt frɔm di nɔmineshɔn, ɛksɛpt sɔmtin drastik apin, ɛn mi nɔ no wetin gɛt fɔ apin. Wan ɔf di rizin dɛn way wi de pɔblish dɛn pol ya fɔ se wi might see this. Until pas sɔmtin drastik apin, wi nɔ go ebul gɛt 30%. So yu si se, fɔ ɛgzampul, a district such as Kailahun, apart from Freetown, Kailahun gɛt fɔ bi di ayɛst in terms of contribution ɔf uman dɛn na di nɛks palimɛnt. Freetown, wi de fɔkas se Freetown go gɛt lɛk arawnd fayv uman dɛn na palimɛnt, di nɛks palimɛnt. Kailahun go gɛt arawnd sɛvin uman dɛn na di nɛks palimɛnt. In terms of women contribution, out of that 2060, wi de ɛkspɛkt se di 60% ɔf ɛdyuket di pɔblik se dis, i kin go abɔv, i kin go bilo. So wetin yu de nɔmali du in di fɔkas, yu gɛt wetin dɛn kɔl dɔbul blaynd. It's highly technical. So, lɛk, fɔ ɛgzampul, if yu go aks sɔmbɔdi na Bombali, i se, "Us pati yu de vot fɔ if ilɛkshɔn bi tumara?" Dɛn di pɔsin se, "No, mi nɔ de tɔk." Di pɔsin gɛt rayt nɔ fɔ tɔk. If yu nɔto a seasoned researcher, yu go lɛf da kɔmyuniti de. Bɔt di nɛks kwɛstyɔn we wi de aks, oke, lɔ, wich pati we yu nɔ go vot fɔ atɔl? Da pɔsin de, di pati we i nɔ de vot fɔ, lɔ tɔk se di pɔsin se, "Mi, a nɔ de vot fɔ SLPP atɔl." Wetin yu go asyum se, us pati yu go asyum se da pɔsin de go vot fɔ? So wi gɛt a lot of approaches dɛn we risachas dɛn gɛt wetin dɛn kɔl lɛk proxy questions. So i kin aks yu wan tin, na di sem tin we una kin du as jɔnalist dɛn. Wan kwɛstyɔn dɛn kin aks yu in fayv ways, ɛn dɛn tek wan We tɔk se dis waya na in mɔ closer. So wi de tray as best as possible fɔ lɛ wi mek shɔ se di rizɔlt de vɛri closer. Ɛn wan ɔf di tin dɛn in 2018 wi du fɔkast. Wi du di 2018 fɔkast, wi nɔ bin pɔblish am, bɔt wi actually yuz am fɔ mɔnitɔ di integrity of the result in 2018. So National Elections Watch, na im na di civil society we mandated fɔ mɔnitɔ ilɛkshɔns. Wetin wi de du in ilɛkshɔns na fɔ actually shape the content of wetin on democratic engagement in the elections process. So na dat mek wi de push dɛn tin ya. Fɔ if sɔmbɔdi, lɛ wi tɔk se yu wek overnayt, dɛn yu yɛri se SLPP gɛt fo sit na Falaba. Dɛn fɔkast dɛn rili sho se no, there should be a problem wit dɛn tin dɛn de. So na dat mek fɔkast around the world is seen fɔ lɛ i gi integrity to the electoral process. Dɛn SLPP disayd fɔ go de da sem de de. Wetin yu tink se go apin? Di issue about Na violent confrontation go tek ples. A tink se a de si tu dɔkyumɛnt dɛn. You refer to online and you refer to the physical copy. Maybe there's a need to clarify, lɛ NEC clarify which documents rili we na di dɔkyumɛnt, because you cannot have two. Na im mek, Andrew, wi sɛn dɛn da lɛta. Yeah. Wetin se scripta manet, the written word remains. Okay. Wans yu dɔn ridyus am into raytin, yu no se no, nɔto so a bin se. Yeah. So wi dɔn rayt dɛn. It's up to them now to clarify. Wi kɔpi di intanashɔnal kɔmyuniti. Dat go ɛp ɔl di pati dɛn. Wi kɔpi ɔl di pati dɛn we de kɔntɛst. Bikɔs i nɔ mek sɛns, as yusɛf no. Yeah, definitely. You can't have two competing parties campaigning in the same area on the same day. I nɔ mek sɛns. So, Mr. Margai, at this stage, way Salon pipul fɔ vot yu in as di nɛks prɛsidɛnt ɔ sɔpɔt yu coalition we yu dɔn fɔm? Well, the only reason is that of all the leaders we dɔn kam fɔwad, mi gɛt pedigree. Way? Sir Milton, Sir Albert, yu nɔ bin si dɛn. A shɔ yu bin big, bɔt yu yɛri bɔt dɛn. Na Sir Milton bring indipɛndɛns na dis kɔntri we blɔd nɔ flo. I yuz in yon tact. Sir Albert na di man we sprɛd ɛdyukeshɔn across the board. Wɛda yu bi Temne, yu bi Mende, when he was Minister of Education, i bin de awɔd skɔlaship to deserving students like Mohammed Sorie Forna, Ibrahim Taki and others dɛn ɔl. Na im mek dɛn bi wetin dɛn bi. I am a product of those two. And apart from that, a dɔn kam bak as a lawyer since 1971 na dis kɔntri. A dɔn mek mi yon nem. Udat no, i no. A nɔ tink se ɛni lɔya de naw we go se i sabi lɔ rich mi, let alone pas mi. Frɔm una Chief Justice right down. So if yu nɔ win di ilɛkshɔn, udat yu go wish fɔ si bi di nɛks prɛsidɛnt fɔ Salon? Sɔmbɔdi we a biliv se gɛt Salon pipul dɛn intrɛst at heart, not Maada Bio. Bɔt naw di kandidet dɛn ɔl de awt, so udat yu go want lɛ dat go to? Bɔt di coalition dɔn tɛl yu se na wi APC, na wi na di men pushers dɛn. Di ɔda wan dɛn na backup. So it's either me or Samura, period. So di ishu bɔt Kono, na wan we. Nɔ, Kono, that's very interesting. Wetin apin? Una no se dɛn nɔ bin alaw C4C fɔ kɔntɛst. So C4C dɛn kam si mi, a aksɛpt dɛn ɔnda mi umbrella. So na dɛn de kɔntɛst ɔnda PMDC na Kono. How many of them? The last time, na 10 seats de. The last time, out of the 10 seats, they won eight seats. I likely se wi go gɛt seven or perhaps the same eight seats. Wi cede Bonthe to dɛn bikɔs wi mɛmba dɛn na Bonthe, nɔto trɔsti dɛn wɛl. Dɛn sɛn to mi se dɛn nɔ kam fɔwad fɔ kɔntɛst. Dɛn se bikɔs SLPP de intimidet dɛn. Maada sɛf bin mek stetmɛnt we tantamount to intimidation. So dɛn fred. So wi cede Bonthe to C4C. ECSL nɔ gri mek dɛn nɔminet. Ɔl de insay da lɛta we a gi yu. So insay Kono naw, na yu gi symbol to, lɛk we yu se. Of course, yɛs, bɔt dɛn de kɔntɛst ɔnda PMDC. Aw optimistic yu de se dɛn go win da ilɛkshɔn de? But history repeats itself. So PMDC de kam bak na palimɛnt. Yu no se Kono dɛn yon, as mi brɔda bin se na ya. I mean, dɛn na pipul dɛn, dɛn claustrophobic. In other words, dɛn ɔlwez de togɛda. We Kono pipul dɛn de, if wan se na dis we wi de go, dɛn ɔl de fala am go. Pods is your personal moving and storage team for moves across town or across the country. Yu si? So na usay yu de fɔsi se dɛn de tro dɛn sɔpɔt dis tɛm arawnd, bikɔs dɛn kin se Kono na wan ɔf di swing states dɛn. C4C is PMDC. C4C nɔ de na dis ilɛkshɔn. No, Kono as a whole, usay yu fil se dɛn go swing dis tɛm? Well, before this coalition, Kono had always been divided between C4C in that order and APC. But since APC de wit PMDC now in this coalition and by extension C4C, the answer is very obvious. Yu nɔ tink se di SLPP sim fɔ de mek pathways in Kono? Impossible. So, Mr. Margai, a jɔs want lɛ yu klia sɔntin. Yu tink se di PMDC pati, di we aw una bin de in 2007, for example, una stil gɛt da kayn, I mean, clout? Da kayn clout de towards the June 24 election, ɔ una de liv in past glory? No, wi nɔ de liv in past glory. Admittedly, da clout nɔ de. The reason being that Sierra Leoneans generally, dɛn ɔlwez go overzealous for new things. So di tempo go dɔn drɔp, bɔt wi dɔn bil am ɔp. Ɛn we a bigin tɔ, a wish yu bin de wit mi we a go Moyamba. I jɔs tan lɛk we Jizɔs bin go Jerusalem. So a gɛt fɔ go Kono, a gɛt fɔ go na di ɔda ples dɛn. If yu gɛt chans, a go aks yu, bɔs, mek yu kam wit mi. You'll be protected. Ɔrayt. No man nɔ go yan yu. Yeah. Okay, Mr. Margai, how true is it that the Margai family bin rayt a lɛta in disown? Yes, they did, bɔt dɛn wan dɛn de na pikin, and some of them are not even Margai, so a nɔ want fɔ go into that. Otherwise, a go aks fɔ mek dɛn du DNA tɛst. So lɛ wi lɛf da wan de. Bɔt na di Margai family. Bikɔs we yu de tɔk bɔt Margai naw, ɛn yu dɔn admit se yɛs, dɛn rayt lɛta. We yu de tɔk bɔt Margai naw, mi big sista Mamisia, na in na di oldest Margai. Mi kɔzin Mike, in sidɔm na Gbangbatok nɛks to am. Dɛn mi, na di hierarchy dat. Ɛnitin we na Margai, if i nɔ gɛt wi tri, wi blɛsin, nɔto Margai. Bɔt way? Bɔt if na Margai? Bɔt ɛnti yu no se, lɛk we ST Nabo bin ɔlwez de se, i se paternity is a matter of opinion. Maternity is one of certainty. We dɛn se na dis mami bɔn yu, you can't argue. Na frɔm in bɛlɛ yu de kɔmɔt. Bɔt ivin di mami, if i promiscuous, i de kip ya, i kip ya, kip yanda, i can't tell you if na mi brɔda ya gi bɛlɛ ɔ na mi gi bɛlɛ. Bɔt yu nɔ go ebul determine dat fɔ sɔmbɔdi we dɔn gro ɔp as a Margai. Aw yu nɔ go ebul? Charles Margai in PMDC win Bonthe. Dɛn SLPP gɛt 15% of Bonthe, APC gɛt 10% of Bonthe. So dɛn ɔl gɛt fɔ manej da kansul de. If nɔto dat, na fɛt gɛt fɔ de. Sɔm ɔf di tin dɛn naw de we wi nɔ de si we gɛt fɔ kam afta di elections for the PR system, especially at the local council level, usay dɛn nid fɔ cooperate fɔ deliver services. All right. But bifo wi kɔntinyu wit Andrew, yu no, over the years, na National Elections Watch rili de forefront fɔ diskɔs issues around elections. Bɔt dis tɛm arawnd, wi si difrɛn mɔ grups dɛn dɔn kam ɔp with similar responsibilities we dɛn de du. So, which is which? No, National Elections Watch de actually watch elections. That's the National Elections Watch. Na dɛn mandate. So in terms of conversations around election, ɛvri grup kin du am. Yu no, IGR nɔ de monitor elections. On polling day, wi kin go rawnd, bɔt di grup we mandated by many people, I mean, ivin NEC kin accredit. Naw wi de yɛri bɔt EON, bɔt National Elections Watch over time na in de monitor elections. Wi dɔn gɛt ɔda local election observer groups dɛn. So elections is really big. A lot of pipul dɛn de ple pat. So, for example, CARL de du electoral justice monitoring. Yu de si almost on a daily basis, CARL de sho updates. So na dis wi monitoring de sho. So in fact, the more you get more hands on deck, the better. Bɔt ɛvribɔdi fɔ no se na yu rol na. For example, opinion polling around elections. Yu si se IGR na wi eria dan de, na wi de du am. So the more wi recognize dɛn roles dɛn de as civil society, and of course, wi ivin coordinate wi tensions on social media, audio messages here and there. Bɔt wi si so far di prosɛs dɔn de go. Frɔm observation, sɔmbɔdi we dɔn de wok on issues around elections, also issues around gud gɔvnans ɛn fɔ mek shɔ se di kɔntri bi pisful. Aw yu si di No matter how much yu nak chɛst ɔ wɛr T-shirt ɔ dans, if da pati de, i kam na pawa, i nɔ ɛp yu, you are dumb, you are finished. So dɛn gɛt fɔ pe atɛnshɔn to wetin na di plans ɔf di pati dɛn. Ɔrayt, yu gɛt fɔ vot? Obviously, a gɛt fɔ vot. Ɔrayt. Wɛl, thank you very much, Andrew Lavali. A go wan aks Andrew sɔntin. Yɛs. We Asma aks yu, wetin na yu estimate of the level of the peacefulness of the elections? Yu se relatively. Bɔt yu dɔn yɛri wetin apin na Bonthe, nɔto so? Yɛs. We dɛn bɔs da chiaman, dɛpyuti APC chiaman in ed. Yɛs. Yu yɛri se na Falaba, di clerk of parliament, i tek pipul dɛn, i gi dɛn militri yunifɔm, i gi dɛn OSD yunifɔm, we na impersonation, i kud go to jel fɔ 15 years. Bɔt na alleged dan de, sa. Na ɛvidɛns de? Mama, ɛvidɛns de. Se na in gi di instrɔkshɔn. No, he led them. Nɔto instrɔkshɔn, na in de bifo dɛn, na in tek dɛn go insay Falaba. Yu yɛri wetin apin na Karene. Yɛs. Yu yɛri wetin apin na Pujehun, we dɛn bit di APC pipul dɛn de. Yu yɛri wetin apin na Kailahun. Yɛs. With all of those, would you say it is relatively safe? Yɛs. We na APC dɛn du am to, na bi mi? Lɛk Salon de on fire. No, compared to Mr. Margai, that's a huge statement fɔ mek. No, I mean it. From an elderly statesman. Bɔt dɛn se ilɛkshɔn, dɛn nɔ se go fɛt. Yu wan go fɛt, go na Ukraine. Ɔrayt. So lɛ wi ɛnd ɔp di program naw, Mr. Margai. That was huge statement fɔ mek on this medium, from an elderly statesman like Charles Margai. Very appropriate. A op yu nɔ min am, sa. A min am, 100%. Ɔrayt. So lɛ wi luk at, yu de sɔpɔt di APC. A nɔ de sɔpɔt di APC. I'm coming. In the western area, which means yu nɔ de sɛn nɔbɔdi fɔ meyɔ. PMDC nɔ sɛn nɔbɔdi fɔ meyɔ. Ɛn so as yu de lɛf wi naw na di program, Sierra Leoneans are listening. Elections on the 24th, not long from now. Wetin yu wan lɛ dɛn mɛmba yu fɔ, so dɛn go vot fɔ yu? As the redeemer, the savior, the game changer. All right. Well, thank you very much. You're welcome. And thank you for hosting me.